สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Investment Minutes กับนาทีพลิกกลยุทธ์การลงทุนในวันนี้ค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันสินิดาเพชรเวียกุลค่ะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจค่ะท่ามกลางสถานการณ์ทางการเมืองที่ยังมีความไม่สงบอยู่ณขณะนี้ค่ะอีกหนึ่งธุรกิจนะคะที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนนั่นก็คือธุรกิจโรงแรมและการท่องเที่ยวค่ะวันนี้พาคุณผู้ชมไปตรวจสอบกันดูนะคะว่าภาพรวมตลาดโรงแรมในกรุงเทพมหานครรวมถึงแนวโน้มทั้งปี 2557 นี้นะคะจะมีทิศทางเป็นอย่างไรค่ะไปตรวจสอบพร้อมกันนะคะกับคุณเจมส์พิชเชนค่ะกรรมการบริหารหัวหน้าแผนกวิจัยและที่ปรึกษาการพัฒนาโครงการของ CBRE ประเทศไทยอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีครับค่ะคุณเจมส์ค่ะ First of all ค่ะ What's the performance of the Bangkok luxury hotel market in 2014? Let me talk about last year first and give people the good news. Right. So last year Thailand had a record number of foreign arrivals at 26.5 million visitors, and that was up 20% year on year. And the most interesting figure is that China became the number one feeder market with 4.7 million visitors, up 70% year on year. So they are even bigger than Malaysia now in terms of the feeder market, and they don't have a land border with Thailand. And Russia was the largest feeder market from Europe with 1.7 million visitors last year, with a 35% increase year on year. And the result of that was that Bangkok was enjoying up to really December last year, right. 75% occupancy over the whole year. And for the first time in almost 5 years, we saw hotel room rates start to increase. And overall, they increased about 7% year on year. Now, against that background, we still have a lot of new supply that is under construction in Bangkok. There are about 6,000 new hotel rooms under construction compared to a total supply of just under 40,000 rooms. And those 6,000 rooms are due to be completed over the next 4 years. But we had seen that there were fewer new building permits. So for the first time in many years, we thought, people are going to stop building quite as many new hotels, and maybe that will give the chance for hotel owners to start to increase their rates. Now, obviously, the political turmoil has had an impact on the market. So we only have so far, I only have so far, January numbers year on year. So there's been a significant drop in Chinese arrivals. And other Asian markets have been badly affected. Asian tourists are very concerned when they see travel advisories warning against travel to Thailand, and they see bad news on the television. The premium Middle East market, let's call it the business class market, has also been affected. So far, we have seen a limited effect on the European arrivals, and so the resort areas, which have not been directly affected by political protests, have so far been able to survive better than Bangkok. But the problem is, the longer that we have a bad news stream coming over the global television network, together with embassies issuing travel advisories. So the numbers seems to be significantly different from the previous year. So what could be CBRE forecast in 2014? Much different from the previous year, right? I'm not able to predict the outcome of the political situation, and so I really can't at this stage predict what's going to happen to the hotel market. What I can say is that historically, visitor arrivals to Thailand have recovered very quickly from events that have shrunk numbers in the past, whether it has been the 2004 Asian tsunami, or the problems that we had in 2010, or the floods in 2011.
people do come back, but we need resolution and we need peace on the streets. Right. To attract tourists, particularly the growth market of the Chinese market. Right, perfect. Thank you very mumuch for today คุณ James. Thank you. ขอบคุณมากครับ Thank you คุณ James Pitchon นะคะกรรมการบริหารหัวหน้าแผนกวิจัยที่ปรึกษาการพัฒนาโครงการของ CBRE ประเทศไทยค่ะฉายภาพให้เห็นนะคะคุณผู้ชมคะว่าปีที่แล้วค่ะปี 2013 ตัวเลขนะคะนักท่องเที่ยวนั้นมากที่สุดเลยนะคะตัวเลขขึ้นมาพุ่งขึ้นมาสูงสุดถึง 20% year on year ด้วยกันแต่ว่ามาดูที่มกราคมของปี 2014 นะคะหลังจากที่มีสถานการณ์ความไม่สงบทางการเมืองตัวเลขก็ดรอปไปแล้วค่ะจำนวนนักท่องเที่ยวนั้นลดลง 10% เมื่อเทียบกับเดือนธันวาคมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายนะคะในธุรกิจท่องเที่ยวแล้วก็โรงแรมค่ะที่ได้รับผลกระทบอย่างรวดเร็วแล้วก็โดยตรงจากสถานการณ์ทางการเมืองนี่คือทั้งหมดนะคะที่นำมาฝากกันในช่วง Investment Minutes กับนาทีพลิกกลยุทธ์การลงทุนในวันนี้ค่ะ